Ju ju patturu turu, mui Tejang Chakma, Chakma Reporter-ot bekkunore welcome janang. Ecche Arunachal Pradesh Chakma Youth Association-e NHRC sidu ekkan complaint file gocche. Ikko 15 bojocche mile so jibe Roing-ot 11 tarik December 2025-ot ta employer bo gorot mara pocche. Se bepare AICSU-r office bearer Chikon Chan Chakma ar Amit Chakma tara ugure 3 lakh tenga mari hebar arop jiyen lakke, ei siyenotte APCYA NHRC jeye. E tara biruddhe je 3 lakh tenga loyon guri employer bottun aroppan ecche, ei siyenotte APCYA NHRC-r enquiry division-ore enquiry guribatte hoye. 11 tarik December 2025-ot 15 bojocche mile sabo Roing-ot mara jana pore tare justice dibatte Chikon Chan Chakma, All India Chakma Student Union-o behalf-e ekkan complaint file gocche NHRC sidu. Complaint-an NHRC register gocche ar se porendi CBI enquiry-tte order di. NHRC case-an register gorana pore mile sobor bappo, jar nang Lokkimoni Chakma, te ekkan video hoyede malikko je employer bo elo, te 3 lakh tenga diye, hintu siyottun te bana 1,10,000 tenga peye, bagi 1,90,000 tenga Chikon Chan Chakma aro ta loge Amit Chakma se tengaun loyon. Tumi Lokkimoni Chakma video-an suni se pariba. Ei, 3 lakh tenga honna di? Hon malik sibe? He? Jibe mui to sibe de mo malik ko jibe. Ta tui se 3 lakh tenga hare hare dibi hocche? Atti jenne ba ko je Chikon Chan aro Omitto. Omitto. Omitto da tenga no ani ta hite tar bag do. Sinde hone, ta ne malik ko bile hoi da tin jone. Mane, eganot dali dali. Hintu mijo, mijo no. Mijo no. Helle mijo hoda hole ami no manibong ki. Te tumi duro mui hintu more no paje ba bujo. Ai, ai, no paje mo. Tumi rai rai no ne ho. Ei? Ami ki to? No, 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 no. Ojit to hole no pajibi. Mo bokke paje. Duri duri ba hona tumi. Beuji to no pajibi. 3 lakh tenga duo. Tui koi hissu no. Goda jibonan je jai, poji jadok, iye jadok, te se jinissan ami 3 lakh tenga dine ami hinine pebong ni? No pebong. No pebong te. Ta, ta, ai. Koror tenga ole ami, kororpoti ole ami. Kororpoti ole no pebong, kororpoti, arabpoti. Ar tara jen hon mui so siyen do hobor do ni. Accha. Eh? Ta 3 lakh tenga so songri ba goccho. Sinta 3 lakh tenga to. Ta honna na siyen tenga hon do na siyen. 1,10,000. 1,10,000 done. Ami tara 1 lakh babu nen, 95, 95. 95. Bekkani hoye, ei video dege du. Ei, ai, bad de na. Ei video age. Hello na. Tui sen no yo meji. Ek ola jamla horo. Dada, mam, hona tui. Tor jiyeni age siyen hona tui. Thik age, ama jibo do ami gure no ebong do. No paje ba. Noyo paje bong, noyo icchu. Mo boke the ba tumi. Tara ene thebak gone ek soli ai, ek iye thebak gone, tara mokke thebak do ni. Seno mane more no pajebak tara yo, se tara yo ni ai. Tumi more no pajebak ai, mui hom. No pajebong, mui hongotte ai. Mane. Mui jekke agong. Hona, hona. Te honna hi ode sibe? Honna honna no honna, mane tinjone 3 lakh tenga bak gocche, more sotto paja paja ni 1,10,000 tenga mui raiyong. Honna na iye bak gocchone 3 lakh? He? Sigon chan Omitto. Aro honna elo? Honna ni? Tinjone elonge bortoman. Te dole guri hor pai. Ai, iyen no do, mo buri gacho tola jeinei gari podot light-o manne. Moddhe bek light-o jalene sot ubutte niye boje. Oh. Okay then. Bekkani gom oye de. Allegation-an samne enei All India Chakma Student Union-e NHRC re inform no gurinei, no janenei tara ekko internal enquiry committee baneyon. Te se committee bot sojon members elak. Te tara olakke Drishyamuni Chakma, President AICSU, Uttam Chakma, Advisor AICSU, Parvesh Chakma, President, Central Mizoram Chakma Students Union ar Executive Member AICSU, Ahimsak Chakma, General Secretary AICSU, Jiban Bosu Chakma, President, Tripura Chakma Students Association ar AICSU member, Sunil Kumar Chakma, Legal Secretary, AICSU, igune Sikon Chand Chakmare clean chit don. AICSU nijore nije enquiry gori no pare, tara siyen NHRC re inform gorana usit elo. NHRC CBI enquiry order dena pore tenga loinei case ani settle gora jar, siyen NHRC tte ekkan biret bodnam. Singiri NHRC case gori gorai case ani jodi settle goronne oi, siyen do je ekkan amar social menace child labour an age bari jar, te siyen do no homibo. NHRC re jodi tara singiri complaint file gurinei NHRC re abuse gorile singiri aro case ani bari bari thebo. Siyenottei Rup Singh Chakma, APCYA president e NHRC re hojoli gocche de tarar reputation bajebattei NHRC r investigation division ore order dinei enquiry gori do. Aro separate ekkan police case register gora odo. Aro NHRC r je finding an eje siyen CBI re hand over gottak. Jadei CBI jekke enquiry goribo, investigation goribo, siyot hono impact no pore pa. Sejot mui iyen hobar sem, Arunachalot je ikkunu dega jar child labour case judi ejede oi, rescue guribar nange dono side-ottun tenga hebattei siyen ekkan danda dokke oi jiyegoi. Malikkuno han employer bottun, aro jekke employer bo hiju tenga dibo, compensation dibak, sigun jigune rescue guribar nange jan, siyottun tara hiju bak magon. Te je ei case-anot dega jar, rokkokkun judi bokkok on, te sanne ole do Arunachalot, specially ama Changma somajcho do aro bobissodot suffer-e guribo. Te iddur hoinei ecche report-tan iyot sej gurim, te bekkunore aro ekbar ju ju ar patturu turu.